Wah, gokil. Vacuum cleaner ini harganya lagi turun cuma 20 ribuan aja. Padahal sebelumnya 30 ribuan lebih. Coba kamu cek di keranjang yang ada di kiri bawah. Harganya lagi turun, teman-teman. Jadi sebelum harganya naik lagi, buruan kamu CO sekarang juga. Ini asli berguna banget ketika di rumah. Minimal kamu punya satu ya di rumah alat ini. Harganya cuma ya seharga gorengan atau seharga bakso lah. Cuma 20 ribuan aja loh. Kapan lagi kalian dapat di harga diskon kayak gini? Mendingan kamu check out sekarang juga di keranjang yang ada di kiri bawah.